Kardom don malitum apor milong thu sineli puthot na litumang no wang thulo non malom ke wang we same der apena energy dinglo athebi poloma bangte metha side open jo sipini le thos sita me nili na tumben ka chethan bonje lake meghalaya long lam ki puthak sineli na tumben chethan bonje athenon labang so alam ki cheklo yon take le thulo sita me pinier ni an same jujjelang lapen kiri sita me ington telang elitum kaddo ka we same chini ji je kedam tangang saring koi ragat thomani hadak kechepangri mirak atum penan so tum hadak se honeymoon aphan dam lo pusipu hadak kedam penama selang tum awedelo abang solam ki piniar ni lang dam lo pangte national news nang man tang lo pura lake tum det piang kang ke chethang fluk khangyang lo je hala bang so det along lo puson turis atum kedam penamat apran kedam Pahalgam along akisung e phosi ta merji ding telang ako puthonon ke north east le pailelo kupuson adya sele tumke ke dorong loma po tum stame penanga na tumke dolo asila bangso putha ko pini sabe tum chethan bon thulona lasi ke cheng alam ke nelina tumhan ke dam tanga video long seminar than pon elo sindona bang ke le tum chethan pononang ko ppc ahema tum ben kadiman ma athelang tumke ki jui dam lo meghalaya long hadak thengpiang kur pen ka semara delong lahai sidami ke lang namje phansi damlo pen hadak selang tum ke do honeymoon ne sek ke do janing hang lo setame alang tum hadak le rok penamat alang litum aphan pavidelo thivin thewan penamasi lasi nona bangke litum lang namlo pangte theglong lo apin so phan mangke long polo setame pinyar ni samea alu so phan mangke long pon pelang apin so phan kona silong lo mabong telake we sadong alang roy alang suna dung silong pon lo pose litum birta long pon lo hadak si ki thitangar pum si long pon lo lapen ke hadak adung arai long nopak lapen ka prek jam hormu sitame dopik posepu lake murder posepu lake apran se karmut komane pangthek thek tum se apran armut tanglo pose halabang sot police atum men sitame pupono lapen ke nonamat ke alu so phan mang ke long lelang kiri pon lok lang asi hadak apia potum ben adiman ke lahen lo je lake alu so bang ke thithelang aposin kiri pasik tha lapen ke un e protang te CBI atum hanle pinon posepu hake cheng arni pen sitame meghalaya police atum an kiri pasik seret puselang tumena complaint pipon lo tasi non ke CBI atum hanle kali te pinon pusipu kali protang te force sitame use non military sitame kiri phan puselang tumen demand lo lapen ka chuning ri sitame chuning ri pon lo lase labang so long pen penangan alam ki geklang thubang ke lahen lo je hadak a police atum ke kithi ar pum siri rong posepu kithi ne thene thangchi ne pen setame kithi ar pum siri rong konana ne ang ke balong si setame ni tum kama tha teng klotang te alo so phan bang ke mani supia phan ke ne pon check se lake pon delo pose hada apia poto men sami pulo je thi thelang ni supia phan ke ne pon check se pon delo lake setame non ke abang kereng aphan kiri damji kali agi thitang ar pum sinana ne ang kep siri rong pose ang to men sami pulo apena apia poto men setame na kereng chilong chichaji mene cirang cicaji mini paning ke thepen photo an sitame kevek parlian lablo ang tumake kroido posipu la puson lo prodang te hemnang chele posipu mate akereng si chelonglong posarang tumake kroido posipu la pan sitame lang tum claim lablo setame piniar ni same le tum lang namlo bangte long bangke long le reglo la sila bang song bong pena suspect mate kidin dam ke konana si le lo maplo tangte keching si penangana tum pen hadak local satumen same din lo alam kachikoi thapa bangge dokok lo ha akapre katum pupo lake hadak local satum sitame do lapen hadak atum sitame pupo nitu malong ke lapusona ke sung ke lapen aprang ga we pinlang posipu lapen nitum kantu ka we phan sitame nitum welcome boselang tumen same pulo laposi lake alang tumang bong si ko peni alam ki dolo posipulo alu so phan sitame long lelang tase alu so phan ajat sitame investigation abang tang det metik lo posi penangan toy pulo sitame kidin dam meme ke lahen lo alu so sitame long lelang alu so tong ko pitong ke claim de lo ne ko machini alang tumalong ko pia alam ki tong ke dolo ne ko machini posi penangan atum ke alu so phan sitame kidin nam sitame dolo lapen penangan atum abang ke kapache thang ta pangcheng lo je hala hadak atum amasi lake kachilang nundu hadak atum amasi lake ke claim lo apran karmud lo ke nep lo posi akoi ki pi samedo hadak ke chotha patum sitame do pik posi nale tumla news long sitame comment section nong lang damlo pang tela puson selang tum akama tha sitame dolo lapen la puson kapache thang sitame dolo lase na nilina tum hala screen long same pena isia comment mai piponji lapen do pik hangyang lang commenting ge neli pipon edun edet pojola puson akama tha tum sitame hadak local tumhan kidin apon tum sitame dolo
lapen ke pregjam kacet tak sitame dopi khangyang lo je kapre ga state long anke je labang so dimalong ke kijui dam sitame non ke phere me khangyang lo ko sitame lapen ke isi bangela lo isi akidin bon bangke bangladeshi tumhan penan bangladeshi tum hadak nangkin luta tum do posipu ke me kahino no tum sitame nangkin ludo posipu lapen aprang sitame hala non ki chiar pum ke long pen penangana area ke 30 km area an ke curfew si night curfew bangke ajo bangke curfew si padokok lo pusi hadak peni tu men sitame official tu men sitame paklang ponlo athepi ponlo ma puladang te halapu bangladeshi pen penang ana gunda mate pregjam kang hukang hi adakai kahino tum an ke nang ki ludo pusipu asila bang so ke ong sa ajo bang night curfew sitame padokok lo pusipu asi non sitame honthe me ke alang de tuman same honthe me lo pusipu alang tum ki jo idam hosi chitong lok amasi nepon check lo pusi tame ka honthe pon sitame dolo asi non amat ke la aingol sa bang ke la ke thom hen lo hala dak non amat itum lang nam lo bang te kichudin me bang ke hadak at tumama raphan lapen ke isia bang ke atiso phan lapen isia bang ke bangladeshi tum phan lake non bang itum kaduk awe bang ke lake investigation office itum kaduk awe sami chini post itame non ma rumors ka che thanga bang ke lalo lapen postmortem report sitame non mat ke rata thengno wan velang setame labang so alama pu thak lo ko non a phi ke klang thu sitame do investigation bo mahut ke klang kiri ka kuruga sai deng bo mahut ke klang thu bang ke la hanlo je haladak tour guide do je ke japon pona tum do se hala tuma ke thana teng lo tang ti alang tum ki jui bom ho sitame alang tum hindi ben si kaching ki posipu alang le tum tourist hian yana tum hadak do posipu alang tum dora pet tamra pet posipu alang tum penaso bahai lo lapen ke pin so bang ke thoma tum sitame alang tum along dun posipu hala tum ko mama tum ne ni tum ke chopang thek dun pame medelo sitame hala bang so ho la tum bang pho posipu bahai ni wet ve posipu hala bang ke thom ke akapre ka tum sitame alang tum hindi ben se ching ki bom lapen pin so side posipu hala tum ke setame hala tum ko mamalo ne pini ke ni tum ke chine delo posi hadak guide tum men stame pu lapen hadak local guide tum sitame arjulo posi pu nangle tum local guide naing ma pu setame nangne ni tum towar chini posi alang tum thak dulo laso pena jok se local guide tum sitame dun de delo posi pu lapen alar ke alang tum tourist hian jan se alang tum bang pho chelang se ke dam posi pu lasi nona mat ke on theme me ke do olo setame isilang namlo prang te kanglit setame do kachingkoi ta thek setame kachingkoi pulo tang te inuta phanlong wong bede nangji puse ilapen ke bahini amat averum rede nangji puse tame penangana tuma kamatha do se nona mat kela bang son news bang ke che thang plup khangyang lo apen report bang non pusi tame long le delo lapen ko puson ne lama e klar dak bang long le delo sambi ki chair pu ma bang ke inuta phar bang ke long kontang lo penan phan bang ke lan hello se mol tum che than pon bom no nang ke bang jilang ani la se pinia bang ke lan sing ton ko pardon